Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фембӕлд карантин уӕвӕг адӕмимӕ президент базонгӕ сырх зонӕйы сӕвзӕргӕ уавӕримӕ. Куыд ӕххӕст цӕуы инвестпрограммӕ? Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг фембӕлд профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытимӕ. Цы хӕссы бӕллиц Знауыры районы стӕс бинонтӕ баисты ног цӕрӕнуӕтты хицӕуттӕ. Президент Бибылты Анатолий Республикон бирӕпрофилон медицинон центры бабӕрӕг кодта карантины зонӕ ӕмӕ базонгӕ иумиаг уавӕримӕ. Карантины уӕвӕг адӕм бӕстӕйы сӕргълӕууӕгӕн загътой сӕ хъуыдытӕ. Президент алкӕмӕ дӕр байхъуыста ӕмӕ уый фӕстӕ загъта йӕ фиппаинӕгтӕ. Республикӕйы президент Бибылты Анатолий фембӕлд знон нӕ республикӕмӕ чи рцыд, уыцы ӕмбӕстӕгтимӕ ӕмӕ базонгӕ уыдон карантины цы уавӕрты сты, уыимӕ. Уымӕй размӕ иуӕй-иу ӕмбӕстӕгтӕ домдтой, цӕмӕй сӕ хӕдзӕрттӕм ауадзой дыууӕ къуыри карантины нӕ фӕуӕвгӕ. Афтӕмӕй та уыдон цалынмӕ бынатмӕ не рцӕуынц, уӕдмӕ сӕ къух бафыссынц ӕмбӕлон документтыл, кӕцымӕ гӕсгӕ уыдон хӕсджын сты дыууӕ къуырийы карантины фӕуын. Ковид-19 ныхмӕ тохы фӕлгӕты Хуссар Ирыстонмӕ ӕдӕппӕтӕй ӕрцыдысты 1200 адӕймаджы, фӕлӕ ахӕм карз домӕнтӕ райхъуыстысты фыццаг хатт. Паддзахады сӕргълӕууӕг байхъуыста республикӕмӕ чи рцыд, уыдоны ныхӕстӕм. Цхинвалы цӕрӕг Козаты Фатимӕ республикӕйы къухдариӕгады ӕххуысджын кодта, кӕй ӕркодтой, уыдонмӕ ӕмхуызон ахаст кӕй нӕй уыцы хъуыддаджы, ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕмбӕстӕгты иу хайы хӕдзармӕ ауагътой карантины нӕ фӕуӕвгӕ. Ацы хъуыддаджы фӕдыл уый ныффыста социалон хызӕджы дӕр. Ацы хъуыддаджы фӕдыл президент банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕмӕ чи рцыд, уыдон се ппӕт дӕр карантины сты иухуызон уавӕрты. Ни один житель Южной Осетии не приехал, не пройдя карантин. Ни семья Валерия Павловича, ни министры, ни моя семья домой не поедут, пока карантин не перейдут. Я не позволю, насколько это в моих силах, чтобы зараза эта пришла в Осетию. Будет трудно, да, будет трудно. И тем, которые здесь, и тем, которые в гостинице, и в инфекционной, везде трудно. Никто от этой изоляции еще не вышел и не сказал, слава Богу, что я посидел в изоляции. Нет, все недовольны. Но понимающие, понимающие всю ответственность, они говорят, ничего, потерпим. Это для населения, это для здоровья. И терпят. Дунейы иунӕг бӕстӕ уыдон нымӕцы Хуссар Ирыстон дӕр цӕттӕ нӕ уыд инфекцийы ныхмӕ ӕппӕт мадзӕлттӕ райсынмӕ. Карантины чи ис, уыдон уавӕртӕ тынг хорз не сты, фӕлӕ президент куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт цардуагон зындзинӕдтӕ дӕр иуварсгонд цӕудзысты уавӕртӕ ӕмӕ фадатмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмӕ республикон бирӕпрофилон медицинон центры минӕвӕрттӕй президент ӕрдомдта, цӕмӕй равзарой карантины зонӕмӕ кусджытӕ ӕнӕхи хъахъхъӕнӕн уӕлӕдарӕсӕй куыд бацыдысты, уыцы хъуыддаг. Бибылты Анатоли бахӕс кодта, цӕмӕй ӕфхӕрӕн гӕххӕтт лӕвӕрд ӕрцӕуа, республикӕмӕ ӕрцӕуӕг ӕмбӕстӕгтӕ карантины зонӕмӕ бакӕныны нысанӕн цасдӕр рӕстӕг медицинон персоналмӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты, уый фӕдыл бӕрндзинад чи хӕссы, уыдонӕн. Карантины чи ис, уыдонӕй сӕ иу президентӕн радзырдта йӕ ацӕргӕ ныййарджыты тыххӕй, зӕгъгӕ, цалынмӕ уый карантин ис, уӕдмӕ сӕм фӕкӕсӕг нӕй. Что мы знали, что 2 недели будем сидеть. Фӕлӕ йын, допустим, мӕн дӕр мӕ мады мӕ паралич Мӕ фыд иу къахон лӕг. Хицау сын нӕй, сыхӕгтӕ дӕр сын нӕй, мӕнӕ Дубовкӕйы сӕрмсӕры. Паддзахады сӕргълӕууӕг ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министры хӕдивӕг Плиты Агуындӕйӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ацӕргӕ адӕймӕгтӕм арвитой социалон кусӕджы ӕмӕ сын бакӕна ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕххуыс. Стӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фарстытӕ хъуамӕ скъуыддзаг цӕуой кусӕгон уавӕрты ӕнӕ ультиматумтӕ ӕмӕ агрессийӕ ӕмӕ бӕрндзинад ӕнкъардӕуа куыд медицинон персонал, афтӕ алкӕцы ӕмбӕстаджы рдыгӕй дӕр. Сотиты Фатимӕ, Къусраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Социалон-экономикон райрӕзт инвестицион программӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа кӕронмӕ. Ахӕм хӕс президент Бибылты Анатолий сӕвӕрдта подрядон организациты раз. Паддзахады сӕргълӕууӕг ма сӕрмагонд хъусдард аздӕхта республикӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласыны фарстмӕ дӕр. Ӕмбырды уыд нӕ исӕн курд дӕр. Инвестицион программӕ куыд ӕххӕст цӕуы, уый фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта профилон министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты къухдариуӕггӕнджытимӕ ӕмӕ куыстытӕ чи ххӕст кӕны, уыцы подрядон организациты сӕргълӕуджытимӕ. Ацы аз пандемияйы аххосӕй ацы программӕ ӕххӕст кӕнынмӕ афоныл не рывнӕлдтой. Куыстытӕ бакӕныныл ма бандӕвта ӕхцайы фӕрӕзтӕ афоныл рахицӕн кӕй не рцыдысты, уый дӕр. Фӕлӕ ныр хъуыддаг цадӕггай рараст ӕмӕ куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Финансты министры хӕдивӕг президентӕн фехъусын кодта инвестицион программӕ сыххӕст кӕнынӕн цы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты, уыдон куыд хардз цӕуынц, уый тыххӕй. До российской стороны доведены заявки в размере 380 695 миллионов. Все четыре заявки в республику поступили. Еще одна заявка на сумму 57 700 заявлена. Она уже находится на стадии подписания. И буквально сегодня-завтра мы их ожидаем. То есть с учетом этой суммы к нам поступление составят 438 миллионов 469 тысяч. То есть ну, около 30% от всей суммы инвестпрограммы на 2020 год. Подрядон организациты раз паддзахады сӕргълӕууӕг сывӕрдта хӕс, цӕмӕй фӕцырддӕр кӕной куыстыты темптӕ. Социалон-экономикон райрӕзты инвестицион программӕ хъуамӕ ӕххӕст ӕрцӕуа кӕронмӕ, банысан кодта Бибылты Анатоли. Уважаемые коллеги, мы не должны забывать, что 70% те, которые остались, это тоже очень серьезные суммы. И фактически времени для освоения этих финансов у нас остается мало. Поэтому по всем объектам абсолютно наращивайте свои работы, наращивайте свои выполнения. И у нас не должно быть показателей по выполнению инвестиционной программы хуже, чем и в 2018 году, и в 2019 году. Но еще раз ориентирую всех на выполнение инвестиционной программы на 100%. Это задача, которая стоит не перед вами, а перед нами всеми. Перед нами всеми. Потому что, по большому счету, эта инвестиционная программа, она направлена на улучшение возможностей населения Республики Южная Осетия. Паддзахады сӕргълӕууӕг сӕрмагонд хъусдард аздӕхта республикӕмӕ арӕзтадон ӕрмӕджытӕ ласыны фарстмӕ. Ацы хъуыддаджы дӕр къуылымпытӕ ма хъуамӕ уа, банысан кодта Бибылты Анатоли. На сегодняшний день нельзя сказать, что у нас какой-то объект находится на условной красной линии. Работы везде проводятся, проводятся активно. Я думаю, что ни у кого проблем с поставками стройматериалов на сегодняшний день нет. Но правительство все сделало для того, чтобы максимально обеспечить доставку строительных материалов, инертных материалов, если они заходят. И думаю, что это как раз будет способствовать тому, чтобы инвестиционная программа была выполнена именно на 100%. Ӕмбырды рӕстӕджы Бибылты Анатоли бузныджы ныхӕстӕ загъта уыцы подрядон организациты минӕвӕрттӕн, кӕцытӕ ӕхцайы фӕрӕзты проблемӕтӕм нӕ кӕсгӕ, дарддӕр ӕххӕст кодтой сӕ куыст. Кокойты Анжела, Тедеты Роза, Бететы Алим, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Сыххӕссы рагон бӕллиц. Ӕввахс рӕстӕджы Знауыры районы хицӕн категориты бинонтӕ ӕрцӕрдзысты сӕ ног хӕрзарӕзт цӕрӕнуӕтты. Банысан куыд ӕрцыд, афтӕмӕй районы ноджыдӕр арӕзт цӕуынц дыууӕ бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары. Фӕлӕ уал абон амондджын бинонтӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Гуттаты Аленӕ дӕр. Абон Знауыры районы цӕрджытӕй 80 бинонтыл сӕмбӕлд стыр циндзинад, уыдонӕн радтой сӕ ног фатерты дӕгъӕлтӕ. Афтӕ ма инвестпрограммӕ реализаци кӕныны фӕлгӕтты районы арӕзт цӕуы ноджыдӕр дыууӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары. Давай. Поздравляю. Райдзаст дыууӕхатӕнон фатертӕ, кӕцыты ӕввахс рӕстӕджы ӕрцӕрдзысты сӕ хицӕуттӕ. Хӕдзары дӕгъӕлтӕ радтой ахӕм бинонтӕн, кӕцытӕн дзӕвгар азты фӕхуыздӕр кӕнинаг уыдысты сӕ царды уавӕртӕ, кӕнӕ та сын ӕппындӕр цӕрӕнуӕттӕ нӕ уыд ӕмӕ цардысты ӕххуырст фатерты. Ныр ног цӕрӕнуӕттӕ лӕвӕрд кӕмӕн ӕрцыд, уыдонӕн загъдӕуыд арфӕйы ныхӕстӕ. Хорздзинад размӕ ссыд. Сӕмӕй ацы квартиратӕн уӕ зӕрдӕтӕ хуры схъарм кӕной, ӕмӕ размӕ сӕг сӕрды дӕр хайам ӕхсар фӕкӕнӕд. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын Уӕрӕсейы хицауадӕн, Ирыстоны хицауадӕн инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ нын ацы хӕдзар кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Фатертӕ уӕрст ӕрцыдысты адӕмы цалдӕр категорийӕн, иумиаг номхыгъдтӕм гӕсгӕ рады чи лӕууыд ӕмӕ чи нӕ лӕууыд, ахӕмтӕн дӕр. Стасфатерон цӕрӕн бӕстыхай арӕзт ӕрцыд поселочы центры инвестицион программӕйы фӕлгӕтты. Районы администрацийы сӕргълӕг Хуыбиаты Сослан банысан кодта, зӕгъгӕ, районы ноджыдӕр арӕзт цӕуынц дыууӕ бирӕуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзары. Куыд ӕй федтат, афтӕмӕй иннӕ хӕзар дӕр уже райдыдтой аразынмӕ, иннӕ аз ома уый дӕр саразой мӕ, уый дӕр мӕнӕ къамисы уӕнгтӕ бакусдзысты ӕмӕ равзардзысты дарддӕр дӕр адӕмы, кӕд уынӕнӕй байуардзыстӕм уыцы хӕзар. Цы мӕ фӕнды зӕгъын, ай тынг хорзӕхджын хъуыддаг у мӕ дӕтты стимул адӕмӕн, дӕтты размӕцыд сын дӕтты мӕ ӕвӕццӕгӕн хорзӕхджын хъуыддӕгтӕ ӕрхӕсджын районӕн дӕр. Фатертӕ кӕмӕн радтой, уыдонӕн ацы хъуыддаг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у тынг ӕхсызгон. Уыдон бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы ӕмӕ районы администрацийы къухдариуӕгадӕн. Бирӕтӕн сӕ цӕсгӕмттыл зындысты цины цӕссыгтӕ дӕр. Неожиданный сюрприз мын уыди дыууӕ боны мидӕг неожиданный сюрприз больше фыццаг бузныг хуыцаумӕ сымахӕн. Бонджы кастыстӕн, цӕмӕй мӕнӕ сӕрдар Ашыбалит цы хӕст уыдаид, мӕ абон Ашыбалит цы хӕст ис. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, мӕнӕ абон ашы рӕсугъд ӕхсызгонзинад нын кӕй ӕрцыдис. Стыр бузныг зӕгъӕм нӕ хицауадӕн, Знауыры хистӕртӕн, ацы дзӕбӕх лӕвӕрттӕн чи сарӕзта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фидӕн азы арӕзт фӕуыдзӕн бирӕуӕладзыгон хӕдзӕрттӕй сӕ иу, ӕмӕ царды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнинаг кӕмӕн сты, уыдоны иу хайӕн лӕвӕрд ӕрцӕудзысты ног фатертӕ. Оттаты Алена, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Иу куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы, банысан ӕрцыд президенты администрацийы ӕмбӕстӕгты куырдиӕттимӕ куысты фӕдыл управленийы къухдариуӕгады ӕрдыгӕй. Ардӕм ӕрвылбон дӕр хицӕн проблемӕты фӕдыл бахатынц не мбӕстӕгтӕ ӕмӕ сӕ фарстытӕ куыд скъуыддзаг цӕуынц, уымӕ цымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелӕ. Ӕрвылбон дӕр президенты ӕхсӕнадон химӕисӕнмӕ куырдиӕттӕ бадӕттынц дӕсгай адӕймӕгтӕ. Уыдонӕн сӕ фылдӕр вӕййынц хӕдзӕрттӕ сцалцӕг кӕнын, агъуыстытӕ раивын, куыстӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ материалон ӕххуысы фӕдыл. Президенты администрацийы ӕмбӕстӕгты куырдиӕттимӕ куысты фӕдыл управленийы къухдариуӕггӕнӕг Гӕджиты Родион нын куыд радзырдта, афтӕмӕй 2017 азӕй абоны онг уыдонмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой 7000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыцы иу рӕстӕджы се ппӕтмӕ ӕркӕсынӕн фадат нӕй, фӕлӕ иу куырдиат дӕр ӕнӕхъусдардӕй нӕ баззайы. 1486, почти 1500 заявлений только по восстановлению и по ремонту кровель. Восстановлено 309 крыш за эти 3 года. И около 130 домов. Куырдиӕтты хсӕн вӕййы ахӕмтӕ, кӕцытӕ хъӕуы ӕвӕстиатӕй аскъуыддзаг кӕнын. Уыдонмӕ ӕркӕсынц ӕнӕрадӕй ӕмӕ сӕ рӕстӕгыл арвитынц президентмӕ. Ахӕм куырдиӕттӕ фылдӕр хатт вӕййынц медицинон ӕххуысы фарстимӕ. Это бывает реакция мгновенная. Ни одного такого момента я здесь не видел, чтобы президент на это не среагировал. Ни одно заявление, ни одно, вот, которое через нас прошло, это я могу за это подписаться, не прошло вот так, чтобы его проигнорировали. Фыццаг уал фарстмӕ ӕркӕсын хъӕуы бынӕттон разамынады ӕмвӕзадыл, банысан кодта президенты администрацийы ӕмбӕстӕгты куырдиӕттимӕ куысты фӕдыл управленийы къухдариуӕггӕнӕг. Уый у фыццаградон инстанци ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй уал бахатой уырдӕм, фӕлӕ вӕййы афтӕ, ӕмӕ уым ӕмбӕлон дзуапп нӕ райсынц. Пришел человек с Чарского района, с Наурского. Я это ни раза, ни два, и дальше будем так делать. Обращаюсь к главе администрации. Действительно ли подтверждено вот это заявление? Обращались ли к вам конкретные заявители на месте? Вот такие моменты мы контролируем, регулируем. Уӕззау рынчынтӕн ӕмӕ сахъатджынтӕн, ӕххуысхъуаг бинонтӕн ӕмӕ спортсментӕн ӕмбӕлон материалон ӕххуыс цӕуы президенты фондӕй. Президенты ӕхсӕнадон химӕисӕн улӕфтбонтӕй дарддӕр кусы алы бон дӕр райсомы 9 сахатӕй изӕры 6 сахаты онг ӕмӕ ӕмбӕстӕгтӕ ардӕм цы куырдиӕттӕ бадӕттынц, уыдонмӕ ӕркӕсынц 10 боны ӕмгъуыдмӕ. Кокойты Анжела, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр хъуамӕ фӕуой мӕйы кӕронмӕ. Ахӕм ныфс ӕвӕрынц аразджытӕ. Уыдон ӕрӕджы ӕрӕвнӕлдтой зонад-иртасӕн институты бӕстыхайы агъуыст ивынмӕ ӕмӕ сын абон онг цы куыст бантыст саразын, уый бынаты федта нӕ исӕн къорд дӕр. Ивгъуыд къуыри горӕты администрацийы цалцӕггӕнӕн арӕзтадон къанторӕйы кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты бӕстыхайы агъуыст ивынмӕ. Объекты кусынц авд адӕймаджы ӕмӕ уал ын райхӕлдтой йӕ скӕсӕнырдыгӕй хай. Сӕвӕрдтой йӕм уӕладзӕнтӕ ӕмӕ сӕ зӕрды ис ӕппӕт куыстытӕ дӕр мӕйы кӕронмӕ фӕуын. Институты директор Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтой агъуыст хайгай раивын, цӕмӕй къӕвдаты рӕстӕджы бӕстыхаймӕ мидӕмӕ дон ма бакӕла. Уый ныхӕстӕм гӕсгӕ аразджытӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнынц рӕвдз ӕмӕ гъӕдджынӕй. И потом было решено пока отремонтировать кровлю. крыши здания, а потом уже приступить к ремонту фасада. Вот сегодня они уже начали, демонтаж они закончили, сегодня они уже начали вот эти варианты, связанные с вот, цоколем вот этого кровли. Лесоматериал завезен. Я сам поднимался тоже на крышу, посмотрел, все как, чтобы все было в порядке, потому что у нас часть трубопровода отопления проходит по крыше. Крыша будет накрыта металлочерепицей. Но ребята, судя по тому, как они действуют, это профессионалы. Молодцы. Агъуыст къӕвдабонты тагъд ӕмӕ-иу бӕстыхайы уӕллаг уӕладзыгтӕ доны бын фесты. Институты къухдариӕгад иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодта хицӕн инстанцитӕм, фӕлӕ нын ницы ӕххуыс цыд, загъта немӕ ныхасы рӕстӕджы йӕ директор Гаглойты Роберт. Амӕй размӕ радон конференцийы рӕстӕджы, кӕцымӕ хуынд ӕрцыдысты президент Бибылты Анатоли ӕмӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, ӕскъуыддзаг ӕрцыд ацы фарст. Бацӕттӕгонд ӕрцыд смета ӕмӕ уый фӕстӕ рахицӕн ӕрцыдысты ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Вот это уыди обещание, еще раз повторяю, уыди, мӕнӕ я уже думал, уж обещание составил, вот дыккаг бон уже родились, это. Фарстак благодарен и правительству, в первую очередь президенту, которые среагировали на это. Я еще раз повторяю, много обещаний было. Гаглойты Роберт куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕныны тыххӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты паддзахадон бюджетӕй ӕмӕ президенты фондӕй. Агъуыст раивыны фӕстӕ та кусджытӕ ӕрӕвналдзысты бӕстыхай ӕддагхуыз ӕмбӕлон уагмӕ ӕркӕнынмӕ. Зонад-иртасӕн институты бӕстыхай тынг бахъыгдард 2008 азы хӕсты рӕстӕджы. Бӕстыхайы къултыл абоны онг дӕр бӕрӕгӕй зынынц знаджы нӕмыджы фӕдтӕ. Гобозтагондӕ Коцты Рауль информацион рауагъд абон. Равдыстой стыр хъару ӕмӕ ӕнӕбасӕтгӕ тых. Уыдон фыццаджыдӕр сты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ. 2008 азы Гуырдзыстон хотыхджын ӕфсад куы бахъавыд нӕ бӕстӕйы сыгъдӕг быдыр саразын, уӕд стыр хъӕбатырдзинад равдыстой Ирыстоны фырттӕ. Сӕ цардыл ӕнӕауӕрстой дохтыртӕ дӕр ӕмӕ ирвӕзын кодтой фӕцӕфӕвджыты. Абон нысан цӕуы дунейы дохтыртӕ хӕсты ныхмӕ, зӕгъгӕ, ахӕм бон ӕмӕ нӕ бӕстӕйы дохтыртӕн мах дӕр арфӕ кӕнӕм нӕ уацхӕссӕгимӕ. Дохтыры професси нымад цӕуы иууыл гуманондӕр ӕмӕ сабырдӕр професситӕй сӕ иуыл, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ, кӕцыфӕнды хӕсты дӕр уыдон вӕййынц хӕстонты фарсмӕ. Абон ӕппӕт дунейы нысан кӕнынц дунейы дохтыртӕ хӕсты ныхмӕ, зӕгъгӕ, ахӕм бон. Ӕмӕ мыййаг ӕхсӕзӕм август нӕ хъуаджы куы нӕ равзӕрстой ацы бон 75 азы размӕ Америкӕйы ӕфсӕддон уӕлдӕфон тыхтӕ ядерон бомбӕтӕ ӕрӕппӕрстой Японы горӕттӕ Хиросимӕ ӕмӕ Нагасакийыл. Хуссар Ирыстоны дохтыртӕ дӕр стыр хъарумӕ профессионализм равдыстой 2008 азы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы. Ӕнӕрухс ӕмӕ ӕнӕдон ӕмӕ ӕнӕуавӕртӕй уыдон рынчындоны ныккӕнды арӕзтой уӕззау рынчынтӕн операцитӕ ӕмӕ мӕлӕтӕй фервӕзын кодтой сӕдӕгай адӕмы. Хуссарирыстойнаг дохтыртӕ ӕмӕ медицинон хотӕ цы стыр лӕгдзинад равдыстой, уымӕн зӕгъӕн дӕр нӕй. Бирӕтӕ дзы уыцы бон кусгӕ дӕр нӕ кодтой, фӕлӕ цыдӕр амӕлттӕй хӕццӕ кодтой рынчындонмӕ сӕ коллегӕтӕн ӕххуысмӕ. Уыдис дзы ахӕмтӕ дӕр ӕмӕ хостӕ хӕццӕ кодтой, тохтӕ тынгдӕр цы районты сты, уырдӕм. Поступили человек 13-15 в первой половине дня, которые вот местные. А потом уже где-то после часа стали поступать цхинвальские, которые ехали оттуда и по Зарской дороге их обстреливали. Это что-то страшное было. Их тоже, естественно, первую помощь и тоже тут же отправляли во Владикавказ. И слава Богу, что к нам поступила вот эта медицинская помощь, которая вот Россия оказала. Они приехали 9 числа, где-то к полудню, и всем занялись они. Все, что было сделано, большое им за это спасибо, все делали они. Гуырдзыстоны ӕфсӕдтӕ горӕтмӕ куы рбабырстой ӕмӕ хӕдтӕхджытӕ бомбӕтӕ калын куы райдыдтой, уыцы рӕстӕджы алы адӕймаг дӕр фӕтарст йӕ цардӕн ӕмӕ бацархайдта йӕхи бааууон кӕныныл. Ӕрмӕст Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджытӕ ӕмӕ дохтыртӕ ууыл хъуыды дӕр нӕ акодтой. Хицӕнӕй ӕрдзурын хъӕуы тагъд ӕххуысы кусджытыл. Сӕ шофырты хсӕн уыд цӕфтӕ дӕр ӕмӕ мӕрдтӕ дӕр. Бирӕ цӕфтӕн сӕ бон нӕ уыд сӕхигъӕдӕй бацӕуын рынчындонмӕ. Уыцы рӕстӕджы хъуыддаг сӕ къухтӕм истой тагъд ӕххуысы кусджытӕ. Уыдон ӕвӕстиатӕй цӕфты хӕццӕ кодтой рынчындонмӕ. Ацы адӕмы тыххӕй хъӕуы дзурын, хъӕуы сӕ зонын. Уыдон сты нӕ рӕстӕджы хъайтартӕ. Гобозты Агуындӕ, Джиоты Оксана, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 7 августы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныхъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бон 3, ӕхсӕвы 17 градусы. Ирд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 авд, ӕхсӕвы 12 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 ӕртӕ, ӕхсӕвы 10 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 цыппар, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 2 фараст, ӕхсӕвы 16 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлд нӕ эфиры.